Mwongeye kwirirwa mwebwe mwakanze subscribe kuri channel y'abasirimu. Turi kwa 22 ukwezi n'ukwa gatatu umwaka n'ibihumbi 2025. Uyu munsi mu rukerera niho umutwe wa M23 wigaruriye centre y'ubucuruzi yahitwa Mubi yo muri territoire ya Walikale, nyuma yuko ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo zari zimaze kuyihunga. Iyi centre iherereye mu birometero bibarirwa muri 36 uvuye i Walikale centre ku muhanda ujya mu mujyi wa Kisangani. Mubi by'umwihariko izwiho kuba ibamo ibirombe byinshi cyane by'amabuye y'agaciro ubwo mu bwoko bwa gasegereti. Ibi nibyo wamenya, usibye ko uyu mujyi wa Mubi wihariye ku bintu bijyanye n'amashamba, aribyo ibiti bitwa noir, ibiti by'imikara. Imbaho zivamo bavuga ko urubaho rumwe rw'igiti cya noir rugura hagati y'amadolari 1000 ndetse n'ibihumbi 5. Murumva ko M23 ikomeje kugenda ifata uduce dufitiye runini igihugu cya Democratic Republic of Congo. M23 kandi yayigaruriye kuri uyu wa gatandatu tariki ya 22 Werurwe, ubwo amakuru akavuga ko yayifashe itarwanye, kuko mbere yo kuyigeramo ihuriro ry'ingabo za leta ryari ryamaze kuyihunga nk'uko bisanzwe. Ingabo za leta ya Kinshasa zipfa kumenya ko M23 cyangwa se ingabo za M23 zamaze kwihuza n'abasore batwirwaneho iyo bari hafi yazo, zihita zihunga kuko abarokotse urugamba rwabereye i Goma bagenda babasangiza amakuru yuko intare za Sarambwe zitavogerwa, zikubita mu cyico ntabwo zihusha. Amakuru avuga ko M23 rero hanze amaso cyane umujyi wa Kisangani ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara ya Chopo. Ndetse ibi bijyanye no kuba ingabo za leta ya Congo zawifashishaga mu kugaba ibitero by'indege z'intambara ndetse na za drone mwamenyereye za CH-4 ku birindiro bya M23 ndetse no ku baturage mu duce twaho M23 igenzura. Ibi ibije nyuma yaho M23 igereye Walikale centre izengurutse imijyi nka Fizi ndetse n'umujyi wa Uvira wagoswe n'izi ngabo za M23 zibumbiye nazo mu mutwe wa AFC M23, aribyo Alliance Fleuve Congo. Wowe utarakora subscribe rero twagushishikariza gukora subscribe kugira ngo amakuru nkaya ujye uyabonera ku gihe, kuko iyi channel ari y'abasirimu. Nawe nta kabuza koza subscribe, uri umusirimu ijya mu muryango mugari